Мерзімінен бұрын сайлау өткізу халықтың ел ертеңіне деген сенімін арттырады. Дағдарысқа қарсы саясатты тиімді жүргізу үшін мәжіліс пен мәслихаттың құрамын жаңартып, заң шығарушы билікке бастамашы азаматтардың келгені жөн. Бұл Маңғыстаудағы зағиптар қоғамы өндірістік кәсіпорны жұмысшыларының ортақ пікірі. Күрделі экономикалық кезең белең алмай тұрғанда саяси оқиғаны ерте өткізу еліміздің тұрақтылығын сақтау үшін маңызды. Қоғамдағы маңызды оқиғаларға бейжай қарамайтын мүмкіндігі шектеулі жандар халқымыздың ауызбіршілігі мығым болса алынбайтын қамал жоқ екендігін айтады. Алға қойған мақсатқа жету үшін мен өзім мына елді ынтымақ бірлік болу керек деп есептеймін. Міне осы бағытта осы депутаттардың көзқарасында үлкен осыған байланысты сол жаңалықтар болады. Мәселені түсінетін, ұғынатын, осы тығырықтан шығатын жолда ізденіп, көбірек ізденетін талантты жастар керек, жаңару керек. Жаңаруға байланысты жаңа толқын, жаңа леп, қиындықтарды шешу жолдарын өзінше заман табылына түсінетін депутаттар келеді деп өзім есептеймін.